rombongan dari Komisi 9 hari ini, ya, salah satunya ke kota Surabaya. Kota Surabaya sangat bagus dalam termasuk pengendalian penduduk, juga program KB dan juga ketahanan keluarga di kota Surabaya. Tangan semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang saya hormati Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI, Bapak Haji Ansori Siregar LC. Kami mengucapkan selamat datang kepada Bapak Ibu sekalian Komisi 9 DPR RI di kota kami tercinta, kota Surabaya. Saya mencoba menggalakkan lagi yang saat itu sempat agak mati suri, yaitu posyandu. Saya gerakkan posyandu karena saya merasa bahwa posyandu ini sangat penting. Nah, kemudian di perjalanan itu saya melihat ada berbagai permasalahan. Di antaranya, mohon maaf Bapak Ibu sekalian, kenapa saya juga, kalau nanti Bapak Ibu sekalian berkenan, kenapa saya juga ini awalnya saya menuntut doli itu juga ada ceritanya. Nah, kemudian disitulah saya membentuk namanya posyandu remaja. Jadi di Surabaya itu ada 3 posyandu: posyandu balita, posyandu remaja, dan posyandu lansia. Jadi kami punya 3 posyandu. Nah, kalau keberhasilan ini memang saya ingin sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian untuk misalkan bagaimana kita menangani keluarga ini. Jadi bukan keluarga kecil tapi tidak berkualitas, keluarga besar juga tidak berkualitas. Maka kemudian yang saya tekankan adalah bagaimana keluarga ini mempunyai kualitas. Kualitas dalam arti semuanya Bapak Ibu sekalian, dalam arti bahwa mereka tidak mempunyai masalah untuk misalkan kehidupan sehari-harinya. Maka begitu saya masuk jadi wali kota, pendidikan dan kesehatan itu gratis untuk warga Surabaya. Saat itu sampai dengan SMA, Bapak Ibu sekalian, tapi kemudian SMA diambil alih provinsi, saat ini tinggal SMP. Kami juga memberikan bantuan SMP itu juga SD dan SMP itu juga ke sekolah swasta. Keberhasilan kita adalah saat kita bisa membuat anak-anak kita menjadi berhasil dan sukses. Itu saya jelaskan kepada seluruh warga Surabaya. Dan Bapak Ibu sekalian, memang kemudian saya membuat analisa sendiri, karena kalau membuat studi tentunya mahal. Jadi saya membuat analisa sendiri, kenapa kemudian akhirnya saya menutup doli. Itu saya punya sejarah dan saya punya ceritanya. Itu selalu saya buat analisa sendiri, termasuk tadi ketahanan keluarga. Jadi banyak keluarga tidak mampu yang akhirnya mereka bercerai karena sebetulnya itu karena masalah ekonomi. Jadi Bapak Ibu sekalian, ini anak saya Pak yang jadi pilot. Saya pergi ke Denpasar, dia yang nyetir. Jadi anak Surabaya itu Bu, saya sampaikan ke warga Surabaya bahwa anak Surabaya itu adalah anak kita. Kenapa saya sampaikan? Jadi kalau dia misalkan malam nggak ada yang, kita semua harus menegur siapa dia dan kita harus menangani. Jadi itu perlindungan kami kepada anak-anak. Karena itu kenapa kemudian saya mohon maaf, saya memang berprinsip bahwa kalau mau negara kita jadi, maka anak-anak kita harus menjadi mereka menjadi berhasil dan sukses. Itu yang saya dan teman-teman sangat bangga apa yang dipaparkan Ibu Risma itu luar biasa. Saya sering lihat di TV, luar biasa. Ibu juara dunia, membawa nama harum Indonesia, bukan hanya di Surabaya. Itu nama saya cuma kepingin dijelaskan. Saya di Surabaya berputar-putar, kok tidak ada di kabupaten lain. Kabupaten lain di perempatan pengemis banyak sekali. Umur itu di internasional jelek, terkesan di dunia sangat miskin. Tapi di Surabaya nggak ada itu.
kreatif apa bisa seperti itu. Kemudian saya juga jelaskan, saya kagum yatim piatu, kan, orang tidak mampu dan miskin sejumlah 35.000 itu mah tidak sedikit, dikasih makan setiap hari. Itu yang digunakan ibu APBD atau APBD. Udah kok bisa, kabupatennya kok nggak bisa itu loh. Makanya kemiskinan banyak di mana-mana, kok nggak bisa. Ada gratis macam-macam gitu kan, tempat belajar itu saya bingung itu. Jujur saya bingung. Jadi intinya saya apresiasi Bu, kami dengan teman-teman sepakat kalau ada yang bisa kita perjuangan di Jakarta nanti Bu, nah kita siap mendukung, karena saya yakin Ibu nanti insya Allah di surga, karena banyak yang diselamatkan, ada yang jadi pilot, ada yang jadi macam-macam tadi, ada jadi miliarder, triliarder mas tadi, ya kan? Itu mah nggak saya mikir saya paling cocok dari saya. Ibu tadi berkata, pokoknya orang Surabaya itu anak saya. Kalau sudah begitu kan anak si Nur. Tuh diskoki kalau ada anaknya. Tuh kebenaran luar biasa. Terima kasih Ibu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wali Kota, saya terima kasih dengan teman-teman sambutan yang luar biasa kali ini. Saya sudah 3 kali Bu berkunjung ke Surabaya ini. 2 kali saat pimpinan di Komisi 10. Dan saat itu juga Ibu yang terima kita di Balai Kota. Ada juga di sini Pak Asisten ini Pak Isan. Ya, saya sangat kagum Ibu begitu memaparkan luar biasanya antara pendidikan dan kesehatan yang betul-betul Ibu gratiskan. Kalau dulu waktu kita datang Ibu melulu bicara pendidikan. Jadi rasanya saya dari 10 pindah ke 9, untung juga rasanya ini. Jadi bertambah 8 Bu, yang ingin kami tanyakan, ini kan beberapa terobosan yang Ibu lakukan. Artinya di saat Ibu tahun 2010 menjabat wali kota, berapa PAD Surabaya? Dan kami dapat informasi sekarang PAD sudah 5,5 dan APBD 10,3 triliun. Tentu lonjakan yang luar biasa ini, tolong kami diberi informasi sehingga ini bisa kami teruskan keliling ini, Komisi 9 ini, kabupaten, kota, bila perlu provinsi, nggak salah mencontoh Surabaya yang memang menjadi ikon dunia. Sejalan dengan hal itu, kita tentu mengapresiasi tugas kehadiran kita di sini. Tidak salah lah apa tadi yang disampaikan oleh pimpinan Pak Ansori, pantunnya pun luar biasa saya dengar tadi. Nah, tapi itu jangan diterjemahkan salah. Digoreng-goreng lagi Bu, seperti yang sekarang ini wabah. Ini yang ingin saya tanyakan, wabah corona ini apakah ada terjadi juga di Surabaya? Karena saya salut Ibu tadi menyampaikan bagaimana Ibu menselaraskan dan koordinasi yang begitu bagus. Kelemahan kita semua saat ini Bu adalah di koordinasi. Dan Ibu mengemas informasi itu luar biasa Bu. Kita semua ini tergabung-gabung Bu. Artinya ini harus perlu terus Ibu kemana-mana pun menyampaikan sehingga kita betul-betul Indonesia yang kuat seperti Surabaya. Ya, yang mohon maaf Bu, beberapa hal tadi yang kami tanyakan, terutama kiat dalam meningkatkan PAD ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Ansori atas kesempatan yang diberikan. Yang pertama yang ingin saya sampaikan adalah sebuah penghargaan dan apresiasi yang tinggi pada Ibu Wali Kota Ibu Tri Risma hari ini yang menjadi representasi kepemimpinan perempuan. Ya, kenapa? Karena kita harus sebagai perempuan saya harus menyatakan rasa syukur dan bangga. Kenapa? Karena jangan sampai kepemimpinan perempuan
perempuan itu diragukan. Jadi kalau ada korupsi, ya korupsi itu perempuan, tuh kan perempuan, seperti itu. Padahal ternyata pelaku tindakan koruptif ini ternyata masih banyak laki-lakinya, tapi tidak pernah dipertanyakan. Atau kemudian ketika kita bicara tentang kapasitas perempuan sebagai anggota dewan, memang perempuan bisa apa? Nah, hari ini kita patut bersyukur dan bangga bahwa Ibu Risma mewakili kami kaum perempuan menunjukkan kelasnya sebagai kepala daerah. Kenapa? Karena ini memang menjadi satu pembuktian ya kepada masyarakat bahwa perempuan dan laki-laki punya kesempatan, punya kemampuan yang sama besarnya untuk ikut berkontribusi pada kemajuan pembangunan bangsa ini. Tentu saja Bu, yang ingin saya tanyakan, karena memang tadi presentasinya luar biasa, ada yang program pemerintah dikelola dengan baik, pemerintah pusat seperti Puspaga, Pusat Pembelajaran Keluarga, termasuk juga program-program yang lainnya. Yang ingin saya tanyakan adalah, karena memang pola atau apa ya, kebiasaan di masyarakat kita, begitu ganti pimpinan, ini bisa mempengaruhi. Nah, oleh karena itu, kira-kira pola atau model pimpinan seperti apa yang sedang Ibu kembangkan, dan mudah-mudahan ini bisa menjamin konsistensi dan sustainabilitas pembangunan di Kota Surabaya ini. Kenapa? Karena jangan sampai yang sudah dibangun sejak 2010 sampai nanti Ibu tinggalkan 2020 ini tentu harus terus berlanjut begitu. Kenapa? Karena saya ingat betul pada saat kita sama-sama menerima penghargaan Nugra Jasa Dharma Pusaloka 2011, saya sangat bangga bahwa ada seorang perempuan yang mengawali karirnya, pernah menjadi kepala Bapeda, kemudian menjadi wali kota. Ini tentu menjadi sebuah pembuktian bahwa ternyata apa yang disampaikan oleh Margaret Thatcher itu Bu Risma buktikan. If you want something said, just ask a man, but if you want something done, ask a woman. Jadi kalau sesuatu ingin disampaikan, ingin disuarakan, cukup colek laki-laki. Tapi kalau kalian ingin sesuatu itu dilakukan, ajak perempuan untuk membuktikannya. Dan ternyata saya melihat seperti itu hari ini. Ya, mudah-mudahan tadi pertanyaan saya, bagaimana caranya pola kepemimpinan ini kemudian bisa direplikasi dan kemudian bisa terus menjaga konsistensi dan sustainabilitas pembangunan di Kota Surabaya ini, dan mudah-mudahan bisa ditularkan di kota kabupaten lainnya. Demikian, dan Taufik Wadiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya udah keliling Indonesia, ketemu bupati, ketemu wali kota, bahkan mendukung dan mengusung bupati dan wali kota. Karena kebetulan saya ketua partai di Sulawesi Selatan. Saya juga punya andalan wali kota, bupati dan gubernur sekarang, tapi nggak kayak Ibu. Saya belum pernah ketemu wali kota kayak gini. Makanya saya beritahu Pak Imam, ini Ibu pengalaman hidup apa sebenarnya yang pernah dia lewati sampai bisa sedetil ini loh, mengurusi anak dan semua strata sosial dia bisa urus. Terus gimana Ibu itu bisa berkoordinasi dengan OPD-OPD-nya itu? Apakah mereka bisa menguji gaya kepemimpinan Ibu? Kalau saya hitung tadi Ibu hidupnya 24 jam itu, mungkin hanya 4 jam di rumah, selebihnya semua di kantor dan di jalan. Jadi kedua begini, mungkin karena Ibu perempuan, sehingga Ibu begitu peduli terhadap anak-anak dan perempuan. Mungkin ke depan kita perbanyak wali kota, bupati dari kalangan ibu-ibu perempuan. Di tempat saya ada satu orang bupati dan punya semangat kerja seperti Ibu, tapi belum berhasil seperti Ibu gitu. Jadi saya pelajari wali kota, bupati, sebenarnya kalau perempuan diberi kesempatan, insya Allah daerah itu akan lebih makmur, akan lebih sejahtera dibanding yang saya datang ini. Saya kira itu apa yang saya pada Ibu, dan tolong dijelaskan sedikit apa sebenarnya, apakah Ibu pernah mengalami perjalanan hidup sebelumnya sampai begitu bekaskan terhadap kaum bapak. Saya kira itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu ini aneh.
jarang kita akan ketemu kayak ini. Saya dulu ke sini, wali kotanya Pak Bambang, teman saya, sama-sama wali kota. Ibu waktu itu baru kepala dinas taman ya. Pertama. Anehnya, ibu wali kota Pak Bambang jadi wakil. Pernah ya? Pernah. Ini sebenarnya di dunia mungkin baru sekali ini ya. Baru sekali ini. Kalau masalah kependudukan BKKBN kami mungkin tidak tanya lagi, karena harusnya kami belajar di sini dan kita akan menyampaikan kepada daerah-daerah lain bagaimana kalau ingin maju studi banding ke Surabaya. Yang kita khawatirkan nanti biasanya begini, kalau pemimpinnya diganti, programnya juga diganti, rusak. Jadi supaya kota Surabaya ini bisa maju terus, program-program Ibu bisa dijaga, dilanjutkan, kira-kira bagaimana Ibu mempersiapkan pengganti Ibu nantinya? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu Risma yang saya hormati dan hadirin yang dari luar negeri yang saya hormati. Ya, saya adalah seorang Jawa Timur walaupun bukan penduduk Surabaya. Ini hanya saya singkat saja menyambung. Oh ya, sedikit saya ingatkan di awal Ibu dulu memimpin tahun 2011 kalau nggak salah. Saya pernah waktu itu di BKN, Badan Otoritas Keuangan Negara di DPR, pernah berkunjung di sini. Biasanya wali kota yang kami datangi rada grogi, tapi Ibu pede banget waktu itu. Alhamdulillah memang ternyata sudah menginjak 20 tahun ini memang Surabaya dibangun dengan pede, dengan keberanian sehingga bisa dicapai seperti sekarang. Saya menyambung pertanyaan atau pembicaraan Ibu Neti. Masalahnya jika nanti pemimpin itu diganti, ini kadang-kadang programnya juga tidak terpenuhi, atau program-program yang dilaksanakan ini menurut saya banyak yang sebetulnya mission impossible. Contoh menutup doli itu rasanya suatu hal yang tidak mungkin. Kami orang Jawa Timur tahu itu dulu. Tapi ternyata mungkin. Banyak hal yang tidak mungkin menjadi mungkin. Nah, maksud saya supaya itu tidak hilang begitu saja, kalau bisa di saat-saat terakhir Ibu, karena kita kalau pemilihan tidak dibatasi 2 periode, saya yakin Bu Risma bisa jadi wali kota seumur hidup. Pemilihan menang terus kan, tapi kita undang-undangnya tidak demikian. Jadi maksud saya Bu, tolong bisa dituliskan memoarnya atau metode Ibu dari 2010-2020 membangun Surabaya oleh tim itu Ibu nggak nulah oleh tim sehingga bisa menjadi bacaan wajib lah bagi wali kota yang lain di seluruh Indonesia. Nah ini nggak akan hilang, insya Allah akan jadi pahala Ibu jika dicontoh oleh banyak kota-kota lain di Indonesia. Saya pikir saja. Terima kasih. Saya juga Bu mantan bupati, tapi saya lihat Ibu apa yang Ibu lakukan kelihatannya lancar aja. Ya, apakah anggota DPRD tidak ada menghalang-halangi? Ya, tidak mencari-cari jalan untuk mendapat uang. Ya, itu kan kebanyakan seperti itu. Saya 10 tahun jadi bupati, karena saya keras, ya, sama juga dengan Ibu. Kalau DPRD itu bicara masalah menghalang-halangi, begitu tinju saya naik ke atas, berantam gitu. Kalau menghalangi apa yang saya mau lakukan. Jadi saya lihat Ibu ini aja, apa tidak ada halangan dari anggota DPR.
Jadi memang APBD itu besar. Saya mulai dari 400 miliar APBD saya. Ya. Tapi ya batas kemampuan itulah yang saya lakukan pembangunan di daerah saya. Terima kasih. Yang saya banggakan Ibu Wali Kota Surabaya yang sungguh luar biasa ya. Saya mengikuti jejak langkah Bu Risma ini menjadi motivasi bagi seluruh perempuan Indonesia, dan wajar kalau Ibu diberikan predikat perempuan hebatnya Indonesia. Melihat berbagai terobosan-terobosan program yang Ibu Risma sudah lakukan, yaitu baik di bidang pendidikan, kesehatan, membiayai fakir miskin, dan pembangunan itu tentu berkaitan dengan anggaran. Di sisi lain, pemimpin-pemimpin di daerah itu selalu mempermasalahkan anggaran, ya, selalu tidak ada anggaran. Tetapi di sini kok terlalu banyak terobosan yang Ibu buat. Ini menjadi tanda tanya besar bagi saya, bagaimana kiat Ibu Risma itu bisa mengelola anggaran yang cukup besar, ya, sehingga bisa membangun Surabaya ini. Tentu itu berkaitan dengan PAD. Nah, yang saya mau tanya, kiat-kiat apa yang Ibu Risma lakukan untuk menggali sumber-sumber PAD, dan sumber PAD terbesar apa dari kota Surabaya? Yang kedua, begitu kondusifnya Ibu membangun Surabaya ini dengan kondisi masyarakat di Surabaya sangat heterogen, tetapi semua itu berjalan baik. Yang saya ingin tanyakan, pola komunikasi seperti apa yang Ibu Risma bangun, baik itu antara DPR maupun Forkompinda, karena beberapa kebijakan itu berkaitan harus ada dukungan-dukungan dari pihak-pihak lain. Nah, komunikasi, pola seperti apa yang Ibu bangun kok bisa bergandengan tangan begitu ademnya untuk membangun Surabaya ini? Yang ketiga, kurang lebih 9 tahun saya belum pernah mendengar sedikit pun berita yang berkaitan dengan korupsi. Ini begitu hebatnya Ibu Risma. Yang saya juga ingin tanyakan, seperti apa Ibu meredam, ya, artinya meredam niat-niat dari hati untuk terhindar dari persoalan-persoalan yang berkaitan dengan korupsi, karena ini akan menjadi pembelajaran besar bagi pemimpin-pemimpin daerah, khususnya bagi kami kaum perempuan di seluruh Indonesia. Mungkin itu saja yang saya bisa sampaikan pada kesempatan ini. Sekali lagi apresiasi, provisiat buat Ibu Risma atas karya-karya hebat buat Surabaya dan Indonesia, dan juga khusus buat perjuangan perempuan, memberikan sebuah keyakinan bahwa perempuan bisa diandalkan. Terima kasih. Jadi pujian banyak sekali dan memang layak keberhasilan. Banyak hal yang sudah ditanyakan dari kawan-kawan, dan saya yakin itu juga mewakili semua pertanyaan, semua berkecamuk di kepala salah satu. Satu hal yang belum saya ingin di highlight adalah tentang relawan, tentang anak-anak muda, tentang bagaimana merekrut mereka. Saya tadi ada anak muda jalanan, kemudian mereka menjadi petugas dari kota, entah itu jadi petugas dari Pemda, Pemkot, atau apapun. Banyak kan Bu ya, yang anak-anak jalanan nggak boleh ngemis, tapi kemudian harus dikasih pekerjaan dan lain sebagainya. Nah, itu bagaimana caranya mengelola itu? Karena kan pasti banyak sekali. Nah, kemudian cara mereka untuk bisa, tadi sudah banyak sekali bisa menghasilkan entrepreneur yang keren-keren. Ini gimana caranya untuk mengelola itu? Saya pikir itu, dan saya sangat tertarik dengan bordir yang ada di Taplak ini. Bungkus. Ini menarik sekali, ini sederhana tetapi keren sekali. Nah, tadi kita mikir di mana ya sentral Mbak Neti yang nanya. Saya pikir itu. Terima kasih. Nanti Ibu bisa visioner. Saya ini jadi marketingnya UKM saya. Saya dari kecil, orang tua saya itu punya rumah yatim piatu. Jadi saya hidup dengan 70 sampai 80 anak yatim piatu. Nah, kemudian Ibu, Bapak, tidak ada yang bisa jamin apapun kecuali Tuhan. Mau jadi apa seperti Surabaya? Kalau itu diserahkan ke saya mandat itu, insya Allah saya bisa jamin 80%.
Tapi kan mandat itu tidak diserahkan ke saya, mandat itu kan diserahkan kepada rakyat. Permasalahannya di situ. Nah, tapi bahwa saya sudah mengajarkan, jadi seluruh sistem Pak di Surabaya ini semua pakai elektronik. Kami tidak ada transaksi cash lagi. Semua termasuk gajinya tukang sapu di jalan itu Pak, semua kita transfer. Tidak ada cash lagi. Itu semua kami sudah pakai elektronik. Itulah kemudian kenapa kami lebih efisien. Jadi kalau sekarang saya lelang Mbak, harga pompa ini misalkan 100, kita tender menjadi 80, maka 80 ini akan menjadi acuan untuk tender berikutnya. Jadi harganya langsung turun 80. Jadi kenapa sama orang kan tidak tahu kenapa saya bisa cepat bangun Surabaya. Karena sebetulnya uang saya itu 10 triliun, tapi sebetulnya hasilnya itu lebih dari 10 triliun. Kok bisa? Bu, saya kalau beli itu sudah di e-katalog, beli mobil 5, itu saya pasti dapat mobil 1. Itu sudah e-katalog. Kalau daerah lain ambil itu jadi mobil 5. Tapi saya tawar lagi sampai saya dapat mobil 1 lagi. Itu jadi 6 kami dapat. Itu yang tadi baru kita bicara itu, Bu, orang nggak tahu ya. Uangnya Ibu cuma 10 triliun, tapi hasilnya itu saya bisa sampai 15 triliun. Kenapa? Karena saking efisiennya tadi. Jadi begitu sisa, Pak langsung sampai 40. Saya saking 20 miliar, Pak. Nah, saya kan 20 miliar itulah saya gunakan untuk bangun jalan lagi. Jadi kecepatan di Surabaya, pembangunan itu karena ini. Seperti itu. Nah, Bapak sekalian yang berikutnya. Yang kedua manusianya. Saya memang selalu memberikan contoh. Banyak orang dulu, ngapain sih Bu Risma kebakaran? Ada yang ngomong gitu. Kenapa datang? Lewat saya tuh ngajari Pak. Saya ngomong, kalau yang kebakar itu lantai 1, lantai 2 harus nggak terbakar. Kalau kamu lantai 2 terbakar, 1, 2 kebakar rumahnya, itu namanya kamu bukan dinas PMK, kamu pemadam kebakaran, bukan, kamu dia dinas pembiaran kebakaran. Jadi saya ngajari bagaimana supaya api itu tidak menjangkau ke lantai 2, bagaimana api tidak merembet ke bangunan sebelahnya. Saya ngajari di situ. Seperti dulu, tidak ada PMK, ada masalah semua PMK sendiri datang. Tapi kemudian siapa yang ngatur traffic? Nah, kalau saya ada di situ, berhubungan, tutup itu jalan, ini jalan, datang dia terpaksa. Sekarang mereka menjadi satu. Saya pun nggak ada, mereka udah tahu. Ini kesehatan datang, ini ada yang stres gitu. Udah bawa psikolog dia. Gitu. Jadi saya ngajari sebetulnya di situ. Nah, sekarang sudah jadi mereka. Ini nggak bisa kalau nggak dihancurkan dengan kekuatan, mereka nggak akan bisa berubah. Karena saya udah ngomong sama mereka. Nanti kalau aku ditanya malaikat, saya tanya, saya nggak kasih tahu. Siapa? Teman-teman ini siapa? Siapa? Pelayan. Mereka pelayan cuma. Jadi nggak ada kepala dinas kami gaya-gaya Pak. Nggak ada. Ya karena mereka pelayan, ngapain gaya? Pelayan aja gaya. Itu. Saya nggak sampaikan begitu. Jadi mereka sudah turun. Saya sampaikan nanti kalau aku ditanya malaikat, Bu Risma, kamu nggak bisa masuk surga karena itu ada rakyatmu nggak bisa makan. Saya ngomong, kepala dinas tak suruh cari orang yang nggak bisa makan, camat lurah. Kalau nggak kamu cari, nanti aku jawab malaikat maaf ya. Saya udah ngomong gitu sama kepala dinas, sama camat, sama lurah. Jawaban saya ini malaikat saya gitu. Jadi saya jadi begitu mereka. Jadi makanya mereka mesti cari. Gimana saya ngomong ini ada orang sakit. Wah mereka gimana caranya? Jadi sistem yang saya buat adalah saya mengajarkan bahwa ini kalau di lapangan itu bukan tugas ANSES satu OPD. Jadi OPD yang lain memang harus membantu. Jadi kami tidak pernah Pak kerja. Teman-teman di lapangan kerja sendiri itu tidak pernah. Jadi kalau bersihkan PU juga semua ikut gitu.
turun itu turun. Misalkan bersihkan sungai, semua turun. Kadang nggak saya suruh juga. Jadi kenapa kemudian cepat kami koordinasinya? Ada yang kurang saya jawabnya. Cukup ya, Ibu, mohon maaf. Saya Ansori Siregar, Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI, mengadakan kunjungan ke Kota Surabaya. Ada 3 kunjungan, namun dari 3 kunjungan DPR RI ini, teman-teman dari Komisi 9 DPR RI cukup antusias untuk pergi ke Kota Surabaya untuk menemui Ibu Risma sebagai Ibu Kota, dan alhamdulillah kita disambut dengan hangat oleh Ibu Risma. Tujuan kita ke sini tidak lain adalah untuk mengadakan pengawasan kita untuk program Keluarga Berencana Nasional, dan juga ada salah satu yang penting dalam program berencana itu, yaitu bagaimana ketahanan keluarga, ya, ketahanan keluarga. Dan ini semuanya tadi dipaparkan oleh Ibu Risma dengan panjang lebar, mulai dari bina keluarga balitanya, bina keluarga remajanya, bina keluarga lansianya, semuanya dipaparkan dengan bagus tadi semuanya. Terima kasih Ibu, dan juga tadi dari kawan-kawan, dari teman-teman, dari anggota DPR RI juga sangat memberikan apresiasi yang sangat antusias tadi, sehingga tadi kami juga nanti akan memanggil atau akan mengundang Bu Risma ke Komisi 9 DPR RI untuk memaparkan ke seluruh anggota, dan perlu kalau bisa juga kabupaten-kabupaten kota lain di seluruh Indonesia bisa meniru, mencontoh untuk Kota Surabaya. Saya kira mungkin saya dari Komisi 9 cukup ini. Berjalin. Sudah.